YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra bai hinai, YTF bai hinai, Phungo bai hinai, Greater Tipraland bai hinai. Joto bai hinai. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! YTF ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Hambai. Bubagra tamo khlai bini dagi tong sam khlai nangnai. Oro tamo chwng groupism khlailai, oro bo kaham, bo hamya, bo kwtal, bo kwtal se kuno mai. Chwng tumung tamo groupism khlai tongkhe, mulai phalnai sara bazaro tei kuno lab kwrwi. Apni lai tagi IPFT sorkar no chwng oroni bo kwbangma rok khlai tongna, ang niji bo IPFT khaio. Hasuk bo thana ye, khimoti tong do thulai phai ka ble. Sab sab to ka, ong bo sorkar sorkar thani ang le thang jak nai. Sab sab thang bo sab to ya kisa rai. Sab sab thang jak yang thang jak sab. Joto thang jak. Hai chwng khailai ke ble. Chwng khailai ke ble. A jaga o. Kintu Rungni maji kaham hwnkhe thaio sogwi nai, maji kwrwi hamya hwnkhe dubui kwrwi tongnai. Chwng dubui khiklai tongnai. Abo chwng kebono hamya saya. Borok bono NC no bo chwng hamjago, borok bono member no bo hamjago, borok bono Ramcharan no bo hamjago, borok bono ex minister Amal Debbarma no hamjago, borok bono chini Jitendra Chaudhary no bo hamjago. Chwng jodi XYZ, Tiprasa bai chwng jotono hamjaknai nangnai. Tei hamjakmani se thansa nai, thansa nai chwng kwplai. Ang o jorao chwng joto CPM khainai bo ringo, o BJP khainai bo ringo, Congress khainai bo ringo, nwng Tiprasa khe nwng phaji phai bo ang bo, nwng tei kok sa bang nai se. Jora jora se mairok khuito borok, mairok khuito borok, mas khui phano mai tulu khuito khuito bo tonglai le. Hai diba, nge tamo se nang tongma jorao, tamo CPM tamo Congress tamo BJP, phaji phai le hai chwng kena tongma thangma nai. Ar bole, o jora tabuk, chini joto lukurok thanibo, o jora tabuk joto chini khoroksa khoroksa leader thanibo, chini mungsa nangya, bubagra tamo sai. मुझे आप लोगों से कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ thansa चाहिए, thansa. O thansa no chwng bubagra logi bo, bubagra sampli o tongwi, chwng choba khlai khe de, o choba thai kebo cancel maliya, abo bai thor thor kirijak tong tabuk. Abo tini, nwng noila, tumra Bangali ni kaisa, Bharat dasi tong takla khaiye, bo chini ma Tipra Motha changa ma bo bokhor mutual press meet khai khayo. Bujikha da? Abo chini thansa ni phan. Chwng kebo rang bai paima bo kwrwi, mai bai paima bo kwrwi, bulai toklai chwng mesa bo kwrwi, chini thansa no musi bo kirjago. Aboni bagwi tak just chwng obo se chwng uansuk nangnai. Chwng tabuk, chwng khera bukno hakor bwtwi thiknai siple, khera bukno twi twi nai plak kokno ma phai bai. Tabuk thansa tongkhai, chwng joto thansa tongkhai, bubagra choba khorang hwnkhe, o choba khorang ni kirijagwi, bui haino chwngno bwskango Greater Tipraland swnamnai chwng yapharwi ma rinai. Abo ni abo, chini youth rokno ang belai no hambai ma rwo. Norok tini o jorao nijini life no sacrifice khai chwngno same no nijini life no sacrifice khai tini kami kami gurni joto samung khlai tongo. Tini bubagra, tini bo khoroksa raja, bwsa raja. Borok tamo obab tamo kosto tamo borok siya. Hebo tini, chini bagwi bo tini, chana nungna jora kwrwi, satung watwi manjagwi, bolong bolong kaphurwi satung watwi manjagwi, bo tini khaitangma nangkhe sacrifice ni bagwi. Chwng tang maya wngnai ba? Chwng tang maya wngnai ba? Aboni bagwi chwng wak tongni bagwi walainai ya tabuk, burtong bagwi walainai ya, kotok selai bo kotok chini walainai ya, chwng just 4 to 5 months chwng thansa kwrak khe tong khe bubagra samani chini dophani bagwi permanent solution bo kwlangnai. Aro tini bubagra sai tongle, bubagrano tini buini dopharok kok bai bo pailiya, rang bai bo paimaliya, phan bai mechamani hwnkhe tamo khlai hwnkhe bubagrano, bubagra nwng Nirmohan nahadi, Ojukti place nahadi, tobo nwng Greater Tipraland ta sadi. Bubagra tamo sa, ना, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ अपना लोग के लिए अधिकार चाहिए, पॉलिटिकल राइट चाहिए, फंडामेंटल राइट चाहिए। Tobo leader kwrak chwng borok khaba. Je leader no bui mecheng maya, yo o jorao tabuk chwng jodi kha siriya hwnkhe, chwng ha o dol jati, o prithibi o kun jaga tongma nai. Ang bui, ang sikla jana special ang koinai muchungo. Norok tini, tini khoroksa khoroksa belai no borok lemon bisingtwi, norok teibo kwrak wngdi, norok bwswkno arwkdi, bubagra tamo sai abo khnadi, bubagra tamo dagi tamo abo khlaidi. Ang sai tongo, kokno tongo. समझदार को बस इशारा ही काफी है, बोलने का ज्यादा जरूरत नहीं। समझदार को बस इशारा ही काफी है ना। Bujinai no mokol tini sai ma tamo je, mo biyang tei usuk sai biyang kiphilnai. Ang bole, ino o jagao, tini chini leaders rok, chini one day seminar rok, oboni chwng swmai ma chanai. Chini oboni bwkha chwng poito ma thangnai je chini bubagra chini dophani borok, chini dophani phan, chini dophani thinang. Bo tini bubagra tini chini bwkha se hai mahaborok bole thang bo tini choba khlai khe. Chwng agi nukha bole, chini agi chini borok ba chini da Balaram sorok. Chwng tini youth IPFT ni agi ekalo chwng da Balaram songni lore kobor kobor thani bo je thangma bo je thanglai khe. Abo ang jora jora muitu mano. Chini da Balaram sa asa sacrifice khai khe, kintu amte sacrifice khai phano, o ma je hamya ni bagwi chwng tini o rugi thangkhe. Nge tabuk bai leader kaham tongo. Je leader no sorok tikhlai sato mati manjani nangya, khibu tibo muthana nangya. Tabuk just no bubagra samni tongo thansi English ye khorang yasakdi bubagra ni. Amsike nungo. Ya abono chini bubagra ni thansi ni phan, eba chini bubagra ni choba.